I believe in love. I believe in unity. I believe in friendship. I believe in you and me. No matter what the color of your skin may be, I believe in us. I believe in us. I believe in us. Hi guys, welcome to Chocolate and Vanilla's first vlog. I'm Kiba. And I'm Brenda. And thank you guys for joining us tonight. It's our first vlog. We're so excited. Excited. Yes, but don't forget to make sure you subscribe, like, and share and click on the notification. Yes, so you can see when we post more videos. So for our first vlog tonight, we're hanging out with our husbands. Yes. And my stepson. Yes, our stepson. And we're excited because we're gonna have a little quizzy, a little riddle me this and riddle me that tonight. Yeah, so stay tuned, guys. We'll be right back with part one of our Riddle Me This and Riddle Me That. You think you can guess with us? Come on. Let's do this. Let's do this. All right. Always a go at it on WhatsApp. Yuh haffi jump down so? Yuh haffi itch up under di armpit like deodorant. Man, yuh shake up also. Him shake up di whole sofa, yuh see, di sofa shake up. Like Michael. Yeah, like you coulda gently sit down. You coulda take time, sit down. Earthquake, earthquake, man. Yeah, earthquake. Yeah. You coulda take time, sit down. He feel like Gilbert. Gilbert. On the Richter scale. Gilbert. Jump down. 5.0 on the Richter scale. Damn. It is. Yeah, man, it's a shake, man, like California style. Yeah, wicked. Yeah, wicked earthquake go on in California. What that nastiness? No, man, that around 9 point. What that yuh drink? What that nastiness yuh drink? Take up my own. It is a Red Bull. You too. And men's drink. Yeah. Men's drink. Really? Who says so? No, let me taste it. The Red Bull yuh like, man, so yuh want to taste it. Nobody get drunk, no, no. No, nobody get Yeah. Yuh talking of wings? Yeah, man, make it can fly. Yuh nuh fly where? Fly where from here? Go on. Go on. Can take a trip fly like R. Kelly do, yuh know. Can take a trip without a plane ticket. You believe you can fly? No, sir. Mi nuh want nothing to do with R. Kelly. R. Kelly seh believe him coulda fly. No. All right. When I go out on the phone, yeah. Just Mi have a wake up. I saw things stay nowadays, yuh know, everybody sit down and everybody just deh on their phone. True. Nobody nah interact with each other, yuh know? Have a conversation. Alright, mi a go kick off already. But we a go break the ice and do something different. Alright, everybody nah just sit down on their phone. So mi can take away your phone? Yeah. Alright. Just put it right there, sir. Make it go too far. Make it put it right there, sir. Yeah. You don't want it to go too far for you. You don't want it to go too far at all. Alright. Yeah. Nothing. Yeah. Right. Mi can't, mi a look pon Who a kick off already? Mi a look pon my phone. Yuh a kick off already? Alright. Yuh want do a ring up? Alright, mi a go kick off one. What belong to you and people use it more than you? Belong to mi and people use it more. Your name. That was too easy. That was too easy. No! That was too easy. Wait, Michael, wait, wait. But mi a wait, why yuh a wait? I got one. Mi a wait, I got one. I got one. Man, come out like kindergarten question, yeah, man. I'm going to high school. But you never know it. All right, what goes in hard comes out soft, and you can blow continuously. Damn, that sound. That sounds sexual. Yeah. Sound like in a bedroom. Yeah. That sound like something yuh was already if yuh ask your husband. Yeah, but ask your husband and he answer. And your question. Yeah, your question. You can't answer that one. You don't think of the answer, you know. What goes in Take your mind out of the gutter. Break them up. But I think we just think of the answer. What goes in hard and come out soft? Yep, and you can blow continuously. And you can blow continuously. Lord. No, sir. Continuously. Bubble gum. Oh, bubble gum. Wanna blow? Oh, yeah. Dirty mind. Come on, where that man? Oh, mi have one, mi have one, mi have one. Hold on, mi have one. A cow and a donkey are going around the corner. They crash. Which one is wrong? Cow. Why? Kind of blow yuh horn. Yeah. Nail that one there. Good one. Yo. Nearly, nearly. Yo. Nearly. Man, go on. Let me try get one. You see mi? Google work slow. No, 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 no. Which part of the road do ghosts most travel? What part of the road do ghosts love to travel the most? Dead end. Dead end. Yeah. Yeah. Alright. Get that one now. What go inna fridge hot, get cold, but still hot? What go inna fridge hot and get cold. That's all like pepper. Pepper. Yeah. Pepper. Pepper. Remember that one there. Alright, yeah, run the thing, you know. Alright, what two things can you never eat for breakfast? What two things can you never eat for breakfast? Uh-huh. Oh, man. One day alone. Come, Mr. Tajay. Rice and peas and chicken. Ah, man, we see that every morning for breakfast. Rice and peas and chicken. Rice and peas. We see that every morning for breakfast. Weh can't eat? Nah, get that one, yeah. Say it again. What? What two things can you never eat for breakfast? Two things. Two things. KFC and Wendy's. KFC. And Wendy's. Why? 'Cause I don't know. How the box? 'Cause yuh nuh open that early. Hold on, I feel like, what another thing you do? I feel like someone nail that one again. Which one? What? That one the question, yeah? Why is it? What two things? Yeah. What two things? You take a sip, man. What two things can you never Can you never eat for breakfast? Dang. Tell mi answer. Ah, what? Hold on, no, not the answer, man. Bubble gum. No. Bubble gum. You can't eat bubble gum for breakfast. What do you mean? I can't eat that for breakfast if I want. Damn. Hour. You give up? No. Mi give up. I give up. Lunch. And then lunch and dinner. Yeah, man, it's terrible. I never stop. All right, yeah. I miss Lou Graham, you know. Oh my God. All right, all right, I miss Lou Graham, man. He has one first. All right, I have one. Huh? Yes, no, you can't see it. Why is every river rich? 'Cause they got two bank. You see it. All right, all right. Hey, group of everything. All right. What you call a human that cannot, no, sorry. What you call someone that cannot breathe underwater? Can't breathe underwater? Cannot breathe underwater. A person? Yeah, what you call a person who cannot breathe underwater? Nobody can breathe underwater. Mi seh, what you call a person who cannot breathe underwater? A duppy. Cannot. Where you get duppy from? Underwater? Yeah. 'Cause duppy dead. They're not breathing. A dead body. What you call a, oh, yeah, you're right. Human cannot breathe underwater. Oh my God, that is so dark. If you can't breathe underwater, you're a duppy, that's what you say. You're a duppy? Why? No. Yeah, yeah, but mind all about the Yeah, for the question, right. All right. No. You have come better than that. I got one too. Oh. What's at least 6 inches long, goes in your mouth, and is more fun when it vibrates? That's good, Brenda. Again? Jesus Christ! What? You have to see the question there for your husband. Stop thinking. When you're in the bedroom. Take your mind out of the gutter. What? Michael, take your mind out of the gutter. No, brother, you keep your mind in the gutter. Well, take your mind out of the gutter. It has nothing to do with that. That's why you come over here and drag me back down in there. What is it? What is it? Well, I don't know. Tajay have an answer. One of dem battery toothbrush there. Yeah. A battery toothbrush? Battery toothbrush? Yeah. Battery? Alright, yeah, battery operated toothbrush. Ah, yeah, that one. Oh, perverts. Yeah, disappear. You nuh find none? Yeah, man, good one. Sweet water standing up. Cane. Yes. Cane. Alright, what kind of animal is Mickey Mouse? What kind of animal? He's not, Mickey Mouse is not an animal. What kind of animal is Mickey Mouse? What kind of animal is Mickey Mouse? Mickey Mouse is a mouse, man. It's a mouse. Yes. Mouse, not no, that's not an animal. Mouse an animal. No, they're rodents. What? Mouse an animal. Mouse, yeah, mouse is an animal. Yeah. Yeah. No, man. No. Yeah. Alright, hear that one, you know. The more you take, the more you leave behind. What are they? The more you take, the more you leave behind. Dirt. The more you take, the more you leave behind. More life you take and more you leave behind. No. Or if you take life and leave more life behind. Seh yuh lef other people life. Yuh did lef other people life. Yes, I'm gonna kill people. Yes, I'm gonna kill people. Yeah. Eh? Man. Yuh a murderer? Water? Blood upon your shoulder. Water? Murderer! Blood upon your shoulder. Water? Eh? No, no water. On a breath. Eh, eh. The more you take, the more you leave behind. The more you take, the more you leave behind. What are they? Mi nuh know. I don't know. Footprints. Oh, that makes sense. That makes sense. Whole heap a sense. Whole heap a sense. Whole heap a sense. Yeah. That make whole heap a sense. Footprint. Okay, the longer it stay, the shorter it get. What is that? Stay, the shorter it get. Yeah. Longer it stay. Yeah. Or the longer it stand, the shorter it gets. Pencil? Nope. Longer it The longer it stands, the shorter it gets. Longer it The longer it stay, the shorter it gets. But in a Jamaica term, the longer it tan, the shorter it get. A popsicle? No. The day. No. No. What? No. Candle. Oh, 'cause it a burn out. Jesus. Should I get that, you know, man? Miss Lewis was disappointed, you know. Oh, my God, stop. Miss Lewis a turn in her grave, you know. Yeah, Miss Lewis must have turned for that one then. So like, "Clifford, I can't believe you didn't get that one." Okay, if three sevens is 21, how much is seven threes? Wait, say that again? If three seven is 21, how much is seven threes? Seven. If three seven are 21. Yeah. How much? How much is seven threes? No, 21. Seven three? Mm-hmm. Mm-hmm. 73. No. 70, it can't be 73. No. It would be like seven. Mm-hmm. Threes. How much is seven threes? Three, three and nine. Nothing can. What kind of three? 21, should we? Like is it a three or No. No. Is it a three or a three? Three, you know. Mi ask a question, mi nah give you no answer. 21. That's a seven. Seven? No, 21 too. No. A what? No. Yuh sure nuh waan keep guessing? How much is seven? A small woodland. Wait, yuh can't talk about number, Cuba. No. You see, you can't live on the right part. That's why I say, yeah, because everything about three. Okay. Mi a seh three or seven three. Yeah, mi a seh seven three. That's why I say, you talk about three, I talk about the letter three. You have to, because Jamaica call three, three. Mm-hmm. Yeah. So number three not a The first one a number. The second one a tree. Mi seh trees, not three. All right, hear this now. You should say bush. Nah seh bush. All right, hear this. I give milk and I have a horn, but I am not a cow. What am I? Milk truck. Yeah. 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 Well, that makes sense. You know about milk truck in Jamaica? That makes sense. No, man. You know, don't do it. Done know thing, go on. Alright. Riddle mi this, riddle mi that. If yuh get milk from a cow, weh cow drink? Cow drink no water, man. Water. Tea. Really? That was a riddle? That was a fucking riddle. No, we not even have to think. No, we not even have to think. Was that a riddle? We not even have to think about that. Was that a riddle? No, sir, mi nuh know what that was. What the hell wrong with you? Was that a riddle? Hear the one here. Hear the one here. How much different corner from Morant Point to Negril Point? How much corner? Yeah. Oh, no. How much different corner from Morant Point to Negril Point? No, it's a straight shot. A one point to the next. Much corner from Morant Point to Negril Point? How much different corner from Morant Point to Negril Point? Two. Why two? 'Cause yuh start from one point, turn around. Go to the other point. No. Two, left corner and right corner. How that drop in? That's why I said left corner, right corner. Yuh left one corner, go next corner. Right. Left corner, right corner. What more useful? That's why yuh left one point and go next point. Point. Yuh left the point and go to the other point. That's what I say. But yeah, alright now. What more useful when it broke? What more useful when it broke? Yeah. Yuh know seh mi know that one deh. Mi know the answer to that. Useful when it broke. Egg. Egg. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Yuh know what? What has a thumb and four finger but is not alive? Wait, say that again? What has a thumb and four fingers but is not alive? Thumb, four fingers, not alive. Mi nuh know. Come on. Yuh must get it. Yuh must get it now. A skeleton. That's possible, yes. But I know the answer. Give we answer, man. What answer? Wanna give up? Yeah. Gloves. It makes sense, eh? Yeah. Yeah, makes sense. Alright. Damn. Who fa bed always wet? Who fa bed? Yeah. Always wet? Who fa bed always wet? River. Toilet. River bed. Yeah. River bed, man. Yuh piece of bed. They never tell me, say, man. Brother. Man, no piece of bed. Joke. That is not a joke. I'm not keeping a bed. Alright, what you doing up here? Alright, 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 watch out now. Hi guys, thank you all so much for watching. I hope you liked part one of our Riddle Me This and Riddle Me That. Don't forget to like, subscribe, and click on that notification. And share. And share. See y'all next time. Bye-bye.